Operator ini selalu membawa petasan dalam pekerjaannya. Setelah muatan penuh, dia langsung menyalakan kembang api. Dan lihat guys, anak kucingku begitu lucu dan mengemaskan. Jika kalian suka anak kucing ini, maka kalian harus like, subscribe, dan bagikan video ini ke semua orang channel ini. Terima kasih yang sudah like dan subscribe, dan semoga yang like dan subscribe tahun depan bisa naik haji bersama keluarga, aminkan beri emot hati di dalam komentar dan melemparkannya ke dalam bak truk.